guys. Jadi saat ini sudah banyak musim panas ya guys, anak-anak musim panas, batuk ya. Kemudian lihat guys, contohnya guys, ini mata itu panas juga guys, merah, pilek. Jadi ibu-ibu atau bunda-bunda jangan risau, jangan khawatir. Jadi anak itu tetap dikasih asupan makanan ya. Kemudian jangan lupa dikasih penurut panas ya, dan vitamin guys ya. Ini saya akan memijat anak ini, panas, sakit, tadi malam tidak enak badan guys, selalu nangis guys ya. Bismillahirrahmanirrahim, semoga cepat sembuh ya guys ya. Saya pijit dulu guys. Oke, kita yang pertama kita pijit bagian kaki dulu ya. Oke, tunggu deh ya. Dipijit bagian kaki selama 7 menit, kanan 7 menit, kemudian yang kiri 7 menit, sama-sama 14 menit semuanya. Usahakan anak-anak itu jangan sampai lemas ya, boleh dikasih susu supaya anaknya itu tetap sehat ya. Setelah 7 menit, jangan lupa nanti pindah di bagian yang kiri, yang kanan bukan kiri ya. Sudah, kita ganti guys. Kalau sudah selesai 7 menitnya, kita melangkah di bagian punggung. Sini agak sini. Nah, sini guys. Jadi di bagian sini, biasanya anak-anak yang sering batuk di sini. Batuknya jadi agak sesek guys. Jadi kita lemaskan di sini. Jadi dibuat anak-anak ini jadi rileks ya. Oke. Iya, sakitan semuanya Pak. Jadi kalau bahasa Madura ini leso. Lecet-lecet. Iya. Jadi kalau tidur itu malamnya jangan bahasa anu ngecit guys, ngecit. Ngejit. Ngejit. Oke. Ya. Biasanya ini nangisnya luar biasa. Dia sudah mulai tenang. Oke. Oke, ini guys. Oke, agak ke belakang, guys. Ya, kenakan saya. Ya, yuk. Nah, ini. Ke bawahkan. Angkat lagi. Angkat lagi. Ya.
buka sendiri ya. Oke, kita doakan. Amin. Sudah, kita bangun dulu adik ya. Bangun. Balik. Yuk, kita balikkan guys. Nah. Bismillah. Oke. Oke. Ini guys. Lapaknya halus, sering kan jalan ya, sering digendong ya, ya jalan deh ya, sering jalan ya. Oke, ganti satunya. Otomatis kalau sakit mengurangi makannya, ya. Jadi dibantu susu ya. Bantu susu adiknya supaya berisi ya. Yuk, satunya. Jangan gulap ku tak cilik. Iya. Oke. Sini. Anakan semua guys. Oke, kita pijat di bagian kepala ya guys ya. Ini kayaknya terbentur, bukan ya, tidak jatuh ya. Oke, lihat guys, sudah menikmati relax guys. Jadi saya betulkannya. Oke, satunya. Oke, satunya. Oke. Supaya ngomongnya itu bicaranya lancar ya. Oke. Dah. Bangun. Yuk, bangun. Bismillah. Kita ke depan. Duduk. Duduk dulu. Oke. Duduk. Duduk dulu. Duduk tidak sana. Duduk. Ya. Duduk dulu guys.
Oke, kalau udah selesai jangan lupa didoakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nama siapa tadinya? Eza. Eza. Amin. Sudah selesai. Tapi